Jæja, við vöknuðum við neyðaróp í morgun, Íslendingar. Það bárust okkur í gegnum fréttamiðlana neyðarkall frá okkar ástsælu Möggustínu sem ég hef nú tekið hattinn á hana fyrir henni að hún actually hún fer þarna á einhverjum skipaflota átt af Palestínu sem þó skömminni skára heldur en að vera garga á Austurvelli, ég verð að segja það. En hún sem sagt með skipinu, hvað heita þetta, Conscience í þessum Palestínu flotilla og þar kemur satt neyðarkall núna morgun að sem að hún segir frá því að henni hafi verið rænt og þarna segir aðfannátt 8. október var áhöfn skipsins Conscience og 8 annar báta sem sigldu undir merkjum frelsisflotan rænt af Ísrael á alþjóðlegu hafsvæði. Já. Og þetta svolítið magnað, sjáðu myndbandið næst, það Instagram myndbandið, það var í story hérna, já, skil mér heyrt þetta. Ef þú að sjá þetta myndband núna þá hefur mér verið rænt, segir hún. Hæ, ég heiti Magga-Stína. Ég sjálfboðaliðin borð í skipinu Conscience. Ef þú ert að horfa á þetta vídeo, þá hefur Ísraelsher sem fremur þjóðarmorð í Palestínu ráðist á okkur að hafa úti og okkur hefur verið rænt. Ég biðla til allra vina minna, fjölskyldu og félaga að þrýsta á íslensk stjórnvöld til að krefjast lausnar minnar nú þegar og slíta stjórnmálasambandi við Ísrael. Og það fólk brugðið, þetta svakalegt þetta. Þetta samt ekki alveg svakalegt eins og þegar vestrænir blaðamenn voru í haldi ISIS samtakana með vídeóskilabóð til stjórnvalda heima fyrir. Nei. Það sem lýstu því að ef að bandari stjórnvöld gerði ekki þetta og þetta þá eru þeir drepnir og svo voru þeir skortnir á háls í beinni útsendingu. Ég bara afhus. Já. Það svona látið svolítið eins og þetta sé svona eins og hún hafi verið handsömuð af stjórnvöldum í Norður Kóreu eða Íran með kíló af hassi á sér og yfir sér dauðadóm í Sádi-Arabíu eða eitthvað. Og ákall til íslenskar stjórnvalda að skerast í leikinn en staðreyndin þetta svo að skipalestin stöðvuð á hafsvæði þar sem búið að setja hafnarbann vegna að mér skilst endalausra flutninga af vopnum og tólum til hryðjuverka og Ísrael, ég heyrði einhvern alþjóða lögfræðing lýsta því í vikunni að Ísrael væri sem sagt í rétti með það stöðva þessa skipa á þessu svæði en það látið eins og þetta séu bara þjóðarmorðingjar sem að ræna fólki á opnu alþjóðlegu hafsvæði og íslensk stjórnvöld verða að skerast í leikinn en það ekki alveg þannig eins og svona feelingurinn af svona myndbandi og hún alltaf greinilega með fullt frelsi þarna borð hún greinilega búin að skrifa texta á tölvuskjáin hjá sér og heldur á passanum sínum og bara að taka upp myndband í góðum fíl. Það ekki eins og hún sé einhverju dýflissu hjá ISIS. Nei. Þú veist, þetta svona svolítið skrítið einhvern veginn hvernig, af því að þau eru faktist með þessari siglingu og með skilst, ég las einhverja grein á erlendum vefmiðli að þessi frelsisfloti sé að einhverju leiti fjármagnaður af sömu aðilum eða bara hreinlega beint Hamas sem aðilar og fjármagna Hamas eða Hamas sjálf eru einhvern veginn með stuðning við þessa skipalest og það eru aftur á móti íslamistar, það eru öfga íslamistar og hryðjuverkamenn sem að þú veist, ef Magga-Stína hefði verið handtekin af Hamas þá væri rétt að borgaraþjónustan, íslenska utanríkisráðuneytið og allir stjórnmálamenn myndu leggjast á sveifina að einhvern veginn reyna að frelsa Möggustínu. En það eina sem að gerast núna að Magga-Stína færð til Hafnar, bókuð, svo henni vísað á brott til Grikklands eða til einhvers Evrópuríkis. Það nú allur skaðinn, líka miðað við hvað hún búin að hreyta í Þorgeiri Katrínu. Já. Það væri að rosa bara big balls move hjá Þorgeiri, bara bjarginni. Veistu hvað ég meina? Já. Það væri bara svona herrið. En það ekki til að bjarga. Nei, þetta náttúrulega bara, þú veist, þú vitaði líka að þau vita alveg þau eru handtekinn. Þetta ekkert á að geta komin ennum óvart, skilur við. Nei, nákvæmlega, það stór punktur í þessu. Þau leggjast að þess að ferð. Þau vita alveg að þau eru aldrei að fara að sigla einhverju höfn og koma með einhverja mat og fyrir að fyrsta þá allt bara í kaos á Palestínu og
og ef það kæmust þarna einhverjir þetta fólk sem að býr hérna á Gaza sem að býr við hræðilegar bara sprengjuógnir og matarskort og svona ef að skipið myndi að leggjast þarna upp á þá myndi fólk náttúrulega bara éta möggustínu og allt þetta liðan borð bara lifandi en ok, þau vita alveg að þau eru alltaf að fara að ná að landi þarna. Þetta er raun og bara publicity, þetta er marketing, þetta er eina sem þetta er sko. Þau vita að þau munu vera stöðvuð og þá ákomið þetta ákall að hræðilegi mennsi að beita þau órétti. Ég meina Greta Thunberg, hún var stöðuð með sambarilegum hætti fyrir nokkrum dögum í annað sinn og þá núna segir hún að hún hefur verið beitt sko harræði eða verið brotið á henni en hún vill ekki tjá sig það, segir alltaf I don't want to talk about that, en mér skilst sem sagt, ég las einhverju erlendir greina að hún hafi sem sagt geta kvartað yfir því að hún fekk ekki nægilega mikið á hreinu vatni hún fekk kannski 10 lítra en hún vildi fá 20 sko, það var eitthvað en hún talar alltaf eins og já, ég ætla ekki að tjá mig það misrétti sem ég var beitt á þessu, núna er fókusinn bara á fólki á Gaza. Það voru fréttir eitthvað vitni, hún var dregin á hárinu, lamin, látin kissa ísraelska fánan, hlægið henni, gert grína henni, þú veist. Ég sko, það var svona, why would they do that? Sko? Lætan að þeir myndi, þeir vita alveg alþjóðlegu athyglinna sem er á Gretu Thunberg og þessum flota. Ég ætla bara að kalla þetta út sem hrein og klára lígi á þess að ég sé með augu á staðnum sko. En ég ætla hreinlega að fullyrða að þetta hljóta að vera bara vel krydduð lígi sem að Greta Thunberg hefur hlaðið þarna í. Og heldur líka eitt að valkyrina séu bara herðu, Ísrael er búin að ræna möggustínu, nú slítum við öllu, þú veist þú veist, nei, það er ekki að fara að gerast sko. Sko, það sem við sjáum við rauninni, því að þetta er bein útsending frá skipinu, þá sjáum við Ísraelsher koma um borð og þetta er náttúrulega mjög óhugnalegt mál þar sem við erum að tala um almenna borgara og alþjóðlegu hafsvæði, sko, ég hef verið um borð í fiskveiðiskipi þar sem að landhelgisgæslan hefur komið um borð til að gera svona tjekk og það er ekkit sérstaklega óhugnalegt per se, þeir eru að sinna skyldum sínum þarna sjóherr Ísraels að stöðva för þeirra sem eru þarna með ólöglegum hætti. Já, þeir eru búin að tilkynna það að þau sé að sigla inn í lögsögu Ísraels. Skilur það? Og þetta er þetta er ekki þeim stafar engin ógn af Ísraels herr. Það er ekki verið að misbjóða þeim ég geri ekki ráð fyrir því. En þetta er en það er mjög súræðilist að horfa upp á Ísraels herr ræna móðurmanns í beinni útsendingu. Ég get ekki lýst þeirri reynslu öðruvísi, sagði dóttir hennar sem var til viðtals á rúf.is. Sko, ok, þetta er að mínum að þetta er frekar óheðalegt, af því að þú veist, hún hlýtur að vita, eins og Maggastína veit, eins og allir vita, að þau eru að vera handtekinn. Þegar þú siglir þangað, þá verður stöðuð, þú verður færð til bókar, fara með upp á stöð og þú veist, þeir eru skilað heim. Ef dóttirin er actually bara þetta er rosa óhugnulegt og hræðilegt og ömulega tilfinningar alltaf, þá er það mömmuðin að kenna að fara út í þetta, vitandi að þetta myndi gerast, skilur við. Við erum ekki að verja Ísrael og þjóðamár, við erum ekki að tala um þetta, þetta er bara common sense, skilur við. Og aftur, sko, byrju, hvað var, það var einhver mynd af Möggustínu, var það, það var svona, sko, það var hann að mynda henni úr bátnum sem að ég hugsaði einmitt þetta á að skapa svona áhrif eins og við séum að sjá einn af síðustu myndunum af fólkinu sem var á Nova tónlistarhátíðinni áður en það var drepið sko. En skulum hafa það í huga að það er allt annað mál að vera stöðvaður af Ísraels herr og settur í skýrslutöku og bókaður og heldur en að vera sko tekin höndum af Hamas eða ISIS eða einhverjum uppreisnarmönnum í Íran eða veist, það er skelfilegt. Við erum að tala um þá fer hjartað að slá sko örar og maður biður hjálp stjórnvalda til þess að losa viðkomandi úr haldi. En þetta er bara
Þetta bara eins og að fara á hróaskjöldu og vera handtekinn fyrir að reykja hass, sko. Meina, þetta er bara, þetta er ekki neitt. Kæru vinir, takk fyrir að horfa á stutt brot úr Harmageddon. Við minnum á, það kostar ekkert að brosa og það kostar heldur ekkert að subscribe hérna á YouTube-brásun okkar. En ef þú vilt sjá þáttinn í fullir lengt, þá ferðu á broadcast.is og nærðir í áskrift. Takk fyrir.